Síðastur á mælindaskrá Sigurður Kári Kristjánsson, gerðu svo vel. Þakka þér fyrir, formaður, og ég vil eins og aðrir þakka kjærlega fyrir þennan fund sem að hér er haldinn. Það er kannski þrjár spurningar sem að ég myndi vilja varpa fram til ráðherrans. Í fyrsta lagi þá er það þannig að ráðherrann hefur hér svona reifað ýmis sjónamið með á móti verðtryggingunni, farið yfir kosti og galla hennar og það má við sjálfur sér alveg taka undir margt af því sem þar hefur komið fram. Ég held að það sem að skorti kannski á gagnvart þeim sem að er að fylgjast með þessum fundi er að fá kannski örlítið skýrari skilaboð frá ráðherranum og ríkisstjórninni hverjar fyrirætlanar eru varðandi framtíð verðtryggingarinnar. Það kom hér fram í máli formans nefndarinnar að það væri því væri líst yfir í stefnu yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar að það ætti að óska eftir mati Seðlabanka Íslands á því hvernig draga ætti úr vægi verðtryggingarinnar. En það sem ég myndi vilja fá svör við er sko hver er stefna ríkisstjórnarinnar og ráðherrans varðandi framtíð verðtryggingarinnar. Í öðru lagi þá nefndi ráðherrann að besta leiðin til þess að draga úr vægi verðtryggingarinnar væri að ná tökum á stjórn efnahags- og peningamála, draga úr verðbólgu og svo framvegis. Nú eru miklar efasendir meðal margra það að ríkisstjórnin sé að takast þetta verkefni sitt. Þannig að ég myndi nú vilja fá svona stutta yfirferð frá ráðherranum á því hvað er ríkisstjórnin að gera til þess að ná fram þessum markmiðum sem að ættu þá að leiða til þess að vægi verðtryggingarinnar að úr henni myndi draga. Og í þriðja lagi, út af því að fulltrúi Vinstri grænna lýsti því hér yfir að sá flokkur vildi draga úr verðtryggingu og afnema hana, telur ráðherrann að króna sem gjaldmiðl á Íslandi án verðtryggingar sé möguleg? Já, nú veit ég auðvitað ekki frekar en aðrir nákvæmlega hvað Seðlabankinn mun leggja til í sinni úttekt, þannig að ég get svo sem ekki spáð nákvæmlega fyrir það hvað út úr henni kemur en það á að vera nokkur lykil plagg í því að móta stefnuna í þessu. Þannig að ég get kannski ekki miklu bætt við um langtíma stefnuna umfram það sem að frammi hefur komið nú þegar. Ég vil hins vegar leið mér að halda þið fram að svona allavega þegar litið til sæmilega skammstíma einhverja mánaða eða kannski árs að þá sé nú allavega vísbendingar um það að við séum að ná árangri í því að ná aftur stöðugu gengi og verðlagi vitaskuld með nokkuð óvenjulegum aðferðum meðal annars gjaldeyrishöftum en tölurnar eru þannig að þær benda til þess að séum að ná allavega svona tímabundnu nokkuð rólegu ástandi, gengið í við að styrkjast og verðbólgan á niðurleið og komin vel niður fyrir tekjast af að tölu og allt útlit fyrir það að hún haldi nú svona frekar áfram á niðurlega á næstu mánuðum. En það er engin fullnaða sigur í baráttunum við verðbólguna. Það er svona árangur núna til nokkra mánuða með frekar óvenjulegum tækjum og tólum og gott svo langt sem það nær en alls engin fullnaða sigur. Hvort að króna án verðtryggingar fyrir raunhæfur kostur til langstíma, það er auðvitað allt hægt en mér finnst afar ólíklegt að við náum það góðum tökum á verðlagsmálum og peningamálum og gengi krónunar að menn verði reiðubúnir almennt til þess að veita óverðtryggð skuldabréf og versla með þau til 25, 30, 40 ára í krónum á allra næstu árum en auðvitað ef við værum hér búin að vera með 10 ár stöðu á krónu að þá myndum við fyrir að síðar vera komin einhver markaði fyrir slík skuldabréf en ég held að það sé ekki engan veginn innan seilingar hvað svo sem síðar kann að verða. Takk fyrir það, ráðherra.